Oh, lalo nelitum pini patumi lapen pini ladak Jirikindeng along, PGR, VGR along le along kedo atum aphan pavek nangji pu akachesong nelitum ladak ningkon-iklo. La-an arni keso pen nelitum ladak chesong-iklo, ta nelitum lapen la Karbi akhei aphan kejongthui, Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum jongthui darpo pusi pu nangkokpo athe alanglitum si keklem kedam ladak kathar levek ning alanglitum along si arpu dolo ta. Dibosi alanglitum along Karbi Anglong along le phelang alanglitum dibosi arpu dovek chinghon nangchedetlo. Kopi pulo? Ilitum rong arat atum ladak evi ephik pudam nangtesen, chidam nangtesen, akenang masi ave athe. Arpu kedo komat ma, komatsi council kachari kejapon ma alanglitum ta arpu dolo pu ladak aron re pen kedo, kedo atum aphan ke alanglitum ta ladak pen katharle nangji ke alanglitum arideng mate alanglitum ta arpu dolo. Ta alanglitum klemkle. Pulotangte alanglitum arpu kerai krim, arpu kedeng, alanglitum akenang mate aron alanglitum along avedetlo. Arpu pen suntuk si kemelo mate kle thekthelo pu alanglitum chipudak si kemelo kehai CEM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso kehai. Nanglitum thekthelo, kle thekthelo, un-elo pu nanglitum chipudak, chesekar dak, rat athengno chepaklang dak si kemelo nanglitum. Kopi pulo aphong aphong chobai re chongthui re, kopi pusi Karbi akhei akemang, kopi pusi nanglitum papleng ingtungde? Kopi pu? Lake charju meme, lapen chetherak meme. Lalo, lasi jongsi eviction se bomlang, laso ateng si padam bomlang pulote nelitum laso akachesong ke angthun akaprek, paprek jek, soluk sodak mo jongsi dokok pulotangte nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum si nanglitum adai che-en nangji. Nelitum anso nelitum labangso pu eviction se bomlang pulote nelitum kachesong amede abang ingthorlang. Lalo, kardom.